Pues me gasté como 4 disquitos de corte del Dremel, pero al final sí salió, amigos. Y acá queda bien, no se nota. Pero ¿saben qué no hice? Una prueba de sonido antes de quitarlo. Y ahorita lo probé después de haberlo quitado y creo que suena más fuerte. No sé si es efecto placebo para justificar todo lo que me tardé. Pero a ver, les dejo un clip y ya ustedes opinen. Definitivamente el video no le hace nada de justicia. Si suena más fuerte, como con más graves. ¿Graves? ¿Bajos? Sí, creo que sí, sería la palabra correcta. Aparte tiene una mariposita que hace que no suene muy fuerte si no tienes ninguna marcha engranada. Entonces, pues ya que la usemos, yo creo que va a sonar un poco más. Y aparte tiene un tornillo como con algo obstruido, barrido, entonces no le puedo quitar el otro. Y ya no tengo discos de corte, así que la voy a usar un tiempo así, mientras consigo discos de corte y le destapo el tornillo o lo barrido. Y ya les contaré.